сулаліс сьӧд вӧй. Коми Республикаса вужвойтыръяслӧн шылада-драма театр петкӧдліс музыкальнӧй эксперимент. Сцена вылын пуктісны выль программа, кодӧс шуисны «Коми фолк». Мӧвпыс важӧн нин вевъялӧма режиссёрлӧн вежӧрын. Сійӧ быть кӧсйӧма, мед коми йӧзкостса сьыланкывъяс ловзисны талунъя шыясӧн да рӧмъясӧн. Тайӧ проектыс вообще чужис эшӧ тӧвнас. Ме кӧсйи ворсны коми сьыланкывъяс, квартирникын ли мый ли миян проектын. Босьтім некымын сьыланкыв да заводитім мыйкӧ вӧчны, аранжируйтны ли мый ли. И ставыс тасянь заводитіс, заводитіс сы вӧсна, мый ми быд лун пӧшти чукӧртчим, мыйкӧ вӧчим, эшӧ сьыланкыв вӧчим, сэсся кутшӧмкӧ ещӧ ӧтик, и сідзи чужис тайӧ программа. И ми ыстылім тайӧ программасӧ грант вылӧ, Россияса культурнӧй форум вылӧ, да. И миянӧс финнъяс сэні аддзисны. Лыддьылісны миян проектсӧ, звӧнитісны миянлы и шуисны, ми пӧ кӧсъям тіянкӧд уджавны. Театр, дерт жӧ, кӧсйысис да пырӧдчис уджӧ. Тайӧ зэв аслыспӧлӧс постановка. Тані коми гижысьяслӧн важ сьыланкывъяс да фольклор юргӧны дзик виччысьтӧм аранжировкаӧн. Концерт чӧж кывзысь кылӧ рок, фолк, фанк да весиг кӧнкӧ джазкӧд йитӧм коми сьыланкывъяс. Главная идея, конечно, была, и что было сложно, вот для меня, как для музыканта, не нарушить, не знаю, народность, самобытность самих песен. Мы, конечно, наглели там, да, мы баловались как могли, мы меняли гармонию, мы меняли и размеры где-то, где-то ход мелодический, но старались сделать это так, чтобы основная идея оставалась. То есть сама песня, где-то если она работала в каком-то направлении именно режиссерской мысли, чтобы она оставалась народной. Вот это самое главное было для нас. Ну, поэтому и название, наверное, это из названия понятно. Переходы, все это писалось, Александр Ветошкин помогал делать. Огромная ему благодарность за это. Каждая партия создавалась не конкретно одним прям человеком, а то есть каждый вносил свою лепту. Это дитя коллективное, да, совершенно. Петкӧдчӧмын декорация абу уна. Со сунисысь вӧчӧм чум кодь еджыд фигураяс пыртӧма быд сьыланкывйӧ. Колӧ, мед видзӧдысьлы нем эз мешайт, мед сійӧ бура кывзіс, тӧдмасис выльмӧдӧм коми сьыланкывъясӧн. Сценалӧн быдса джынйыс тыртӧма быдсяма инструментъясӧн. И талунъя, и важ коми ворсанъяс, чипсанъяс да буксанъяс, сигудӧк да брунган, гитараяс, синтезатор да весиг пила. Сцена вылын ворсӧ ловъя оркестр да ловйӧн сьылӧны артистъяс. Ӧд тайӧ театр. Дерт, ме артист драмаын лыддьыся миян театрын, но тайӧ меным выль опыт, и меным зэв ёна кажитчӧ, и зэв ыджыд аттьӧ, мый ставныс меным сыын отсалӧны, сы вӧсна, дерт, мый меным сьӧкыдджык. Мыйӧн торъялӧ, например, миян тайӧ петкӧдчӧмыс, мыйӧн меным зэв ёна кажитчӧ, мый тані классическӧй эстраднӧй инструментъяс ӧтлӧдӧм коми народнӧй инструментъясӧн. Инструментъяс вылын, но гимназия искусствын ме велӧдчылі, ворслі аккордеонӧн, неуна фортепианоӧн, чипсанӧн ме видлі сідзжӧ ворсны. Но вот, например, дудочкаӧн менам сэтшӧм ворсӧмыс прям медым сцена вылын эз на вӧвлы. Вот, и дерт, меным тайӧ выльтор. И вообще став тайӧ петкӧдчӧмыс абу кыдз просто концерт, да, а кыдз сійӧ шунысӧ бурджыкасӧ, ликбез, ликвидация безграмотности кутшӧмкӧ планын, выльтор уна позьӧ тӧдмавны коми традицияяс йылысь, мый йылысь ставыс тайӧ висьтавсьӧ. Комилӧн эм и татшӧмтор, кыдз вӧт вуджӧр. Садьмӧм бӧрас лёк вӧтыс вуджӧр моз вӧтлысьӧ мортыс бӧрся и вермас и збыльмыны, он кӧ нинӧм вӧч. А бырӧдны вӧт вуджӧрсӧ позьӧ, висьталан кӧ вӧтсӧ восьса билы либӧ визувтысь валы. Биыс бырӧдӧ вӧтлысь лёк вынсӧ, а ваыс нуӧ сійӧс бӧр вӧтъяс мирас, кытысь сійӧ воис. Шылада-драма театрлӧн творческӧй котыр зэв кывкутӧмӧн дасьтысис программа дорӧ. Вӧлі лыддьӧма уна быдсяма небӧг коми фольклор, культура, история да традицияяс йылысь. Видзӧдысьяс быттьӧ веськалӧны важъя кадӧ да видзӧдӧны, кыдзи олісны комияс важӧн. Шылад, сьыланкывъяс да и хореография — ставыс отсалӧ вынсьӧдны геройяслысь образъяс. Хотела бы рассказать, как начинали мы вот это ставить всё. Я приходила на репетиции к музыкантам, ну, слушали вот эти все произведения, и в голове сразу какие-то картинки появлялись, что-то придумывалось. Вот всё зависит от музыки. Если музыка цепляет, то у тебя сразу идёт какие-то вот по акцентам даже. В голове сразу картинки появляются. Ну и тело само в пляс идёт. Очень мне нравится композиция. Ну, это, получается, коми-фольклор, и они это сделали так вообще мощно, красиво. Мне сразу захотелось работать. Ребят сразу подключили, они тоже своё что-то предлагали сразу же, да. Сложность была в том, что ребята не совсем подготовлены, ну, в плане танцевального, вот, физической такой подготовки у них особо не было. И оставались вечерами, растягивались, ножки тянули. Elämä metsässä. Metsät, joet, puroset täyttävät täällä melkein koko tilan. Ne ovat metsästyksen ja kalastuksen paikkoja. Ne ovat mystiikan ja runouden lähteitä. Vedellä on ylivertaisia ihmevoimia. Vesi puhdistaa kehon ja sielun. Se parantaa fyysisiä sairauksia ja lievittää vaurioita, pahaa silmää, voimattomuutta. Nuoret tytöt kääntyvät veden puoleen saadakseen selville kohtalonsa. Пырӧдчисны проектӧ и финнъяс, «Форсса» театр. Проект вӧчисны ӧтвылысь. Мӧвпалісны концепция вылын, бӧрйисны сьыланкывъяс, видзӧдісны, кор, кӧні да мый кутас мунны постановкаын. Быд сьыланкыв спектакльын заводитчӧ финнъяслӧн петкӧдчӧмсянь. Найӧ финн кывйӧн висьталӧны коми культура йылысь. Ми уджалім зэв ёна, зэв уна, медым тайӧс вӧчны. Сэсся вӧлі сьӧкыд аддзыны кад, медым и финнъяслӧн, и миянкӧд вӧлі кутшӧмкӧ ӧтувъя кадыс, медым йитны став репетициясӧ да ставсӧ, мед накӧд сёрнитны бура, аттьӧ Сергей Габулы, сійӧ ставсӧ вуджӧдіс миянлы, кор ми финнъяскӧд сёрнитім. Вот, позьӧ кӧ сідзи шуны, а зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны став артистъяслы, став постановочнӧй группалы, сы вӧсна мый найӧ, ну, зэв уна уджалісны, и налы зэв кажитчис, чайта, мый кажитчис уджавны тайӧ проектын. Но ме чайта, мый кор зритель татчӧ локтас, ставсӧ видзӧдас, сылӧн лоас ас кутшӧмкӧ, ас кылӧм, ас, позьӧ шуны, мнение кутшӧмкӧ. Но ме кӧсъя, мед зритель кор петас премьерасянь, либӧ вообще тайӧ проект бӧрся, и сійӧ кӧсйис овны, шуда овны. И мед сійӧ тӧдіс, мый коми шылад, коми кыв водзӧ кутас овны и дзоридзавны. Чолӧм, коми ёртас! Terve, komilaiset ystävät! Me olemme Forssan teatteri Suomesta. Тайӧ постановкаын финнъяс да комияс кӧсйисны ворсны ӧтлаын. Финнъяс онлайн-трансляция пыр, а миян шылада-драма театр офлайн, сцена вылын. Но ӧтуввезйын тырмытӧмторъяс эз на талун кежлӧ сетны вӧчны татшӧм проект. Та вӧсна финнъяс став ассьыс петкӧдчӧмсӧ гижисны видеокамера вылӧ, ыстісны Комиӧ, а тані нин постановка вылын петкӧдчисны ыджыд экран вылын. Но таысь интрига спектакль мунігтырйи ньӧти эз чинлы. Постановкаын уна сьыланкыв, кодъяс гежӧда кылӧны, юргӧны талунъя сцена вывсянь. Та вӧсна быд воысь вермис не сӧмын кывны выльмӧдӧм тӧдса сьыланкывъяс, а гашкӧ восьтыны аслыс выльясӧс. Проектлӧн тайӧ сӧмын на премьера. Режиссёрлӧн водзӧ вылӧ нӧшта эм уна мӧвп. Миян эм, позьӧ шуны, финнъяскӧд татшӧм договор, мый кор босьтасны границаяс ставыс, ми мунам Финляндияӧ, накӧд тайӧ проектсӧ ворсны. И сэсся найӧ локтасны миянӧ, медым тані ворсны миянкӧд. Планъяс ыджыд миянлӧн, да. Вот, виччысям, кор босьтасны границаяс да ставыс лоас бур.